Erai asaparasi 16 olap Osokosokom okaru lo 2019, aurianet na ekansilo lo ikanyet otoma odistrict alo Katakwi kopolokinit Eraban Francis Okwameri, ŋes abu da itutuk aikisar aiwadikaeta nu alupok, nu da abu eland board kotoma odistrict, kopolokinit Joseph Akol, koinak John Akubal, Emmanuel Okubu, ka Grace Sititin. Konye naumokin aibuŋet na eministry lo alupok oyaitar ina o Teso JPS ketoma ibuga loko Soroti, ŋes erai 9 olap Omodokokiŋ lokaru alo, osawan 4 keda adakan 15 lu atupuruc, ŋes da abu ijula eland title lo alupok nu edolete amisirin 5,000, kolomunitos ocalo 29 kotem lo Kore, kanyoun ane ejai John Akubal, Emmanuel Akubu, ka Grace Sititin lu da elimoro ikec ekirorin ebe, kesi da eraasi lu ebeitosi alupok ŋun, kitoni ne ejai Kevin Imede. Immaculate Asekenye, James Oŋole, ka Anna Aanyu, apuseru na idwe euni, kejai ice kotoma otuŋa lu otem lo Kore, kes ebalasi da ebe, alupok nu nu adau eministry lo alupok aikopakin eland title ne ejai Kevin Imede, kes eraasi alupok nu da apotu kesi irumutu ane ejaas lu apapa kec. Ajaas eoŋ kada alupok koloŋ nu erai nu apapa ka. Yai adumun apugan apedor nu aijaikin ikoku eni ikaru lu ikidioko ebe ejaas alupok, ekasi lu ekias ŋin. Epipil ŋeka, ejaas ŋin iarei, mam ine ekoriete. Adukito isio Kore ŋina, da edukis isio Kore, iriŋit lokare, aboŋ luko sio nayarikin. Tokop na araŋ apuserut. Mam ene ekoriete. Geoffrey Omolo, apolon eicoloŋ lo ikanyet odistrict alo Katakwi ŋes ebala da ebe, ebalua lo pac abu egirigiran kotoma ministry lo alupok, Dr. Dorcas Okalany, kijukakin ejai apolokiniton ajakanuto kodistrict alo Katakwi erai 2 olap lope lokaru alo, ŋes da kere erai aboliar ituŋa kec dam. Adau ŋa airere apopolai kere, adokita nu ebu edistrict isoma. So, etei da eoŋ euta inyogonyogo akiro nu edauta aswam. Naarai edaut ituŋa lu o Kore etodun ebe amodi kes. Aponi itosoma iwaitin kere lu aanyun ebe elemario apopolai nu opon odumunai oponesio lu mam ajouka. Dan Mulalu, egirigiran kotoma oyapies ke president ŋes da egaŋit aomisioit, na da ituŋa aididilar apugan toma okooti, kanu da akorar alupok kec obe, komam da iŋituntos apedor kane ejaas kesi. Jabere so kwape uriana lo ane, lu itamata aswam motimot, ilosi so aanyun aswam opone kosi, opone lo iŋarekinit kosi polok, anu kesi ajaut okooti. William Apuda, lo kolo arai ekansila lo ikanyet ogwoikinit etem Ŋariam, ne da apon otiakunere etem lo Kore, okaru lo apia 2017, iton ekar 2018, ŋes emisiikinit eipone lo agiaror eigur lo alupok nu otem lo Kore. Akiro nu alupok nu egeutosi ayeŋ okansulo, naarai alomot eoŋ okansulo 2011 lo district, opote da akiro nu 2012, erialan committee lo otem abuno da aijaikin Ejakait Akubali John, ainakin aloit aidim akeitiŋ akelup, arai bo aipim akelup, na ebala ebe yo Kore, alupok nu ituŋa. Kanuka TV East, Alexander Makeyo Kori, ko district alo ko Katakwi.